Maka lam kaleng that muet teungku ureueng jak taraweh, peuet rakaat seumayang, lagèe meutupéh plok plak di lam kaleng. Lampu maté. Iteubiet lam kaleng, iplueng ateueh keramik, timang keu teungku imum. Tingak keu teungku imum, pasti Lailatul Qadar. Masa boh ka na bak hana? Sagai geureumoh geutarek, na kok ka deungon apang? حي على الفلاح. Keunan ureueng pajoh bu hana bismillah. Ha, maksud tabôh bu mulod udông wat mandum bibit sampai udông panamé. Ya ke? Utang lé ku, utang mat. Lé ku mat. Pakon hana baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Baca doa lé. Meunyoe buleuen puasa, buleuen puasa. Phôn bismillah. Keudua alhamdulillah. Keulhèe seulaweuet. Keupeuet, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Allahumma laka sumtu, artinya, "Allahumma inna nas'aluka, Allahumma innaka afuwwun karim." Artinya baca inna anzalna, baru rahok muka. Teungku, habéh darhok, habéh gui. Meunyoe ék nan panyang doa nunggu, habéh gui hiku aju. Am nyang belum puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Rahok muka. Pah tableuk ka soh cupi. Neubleuk dan baca doa neubleuk. Allahumma inna nas'aluka, sayang cukup ke dia. Ha. Buleuen Ramadhan nyang hana geubi lewatkan dua doa. Bèk lewat setiap malam Ramadhan. Teuh teungku, Allahumma inna nas'aluka saboh, Allahumma innaka afuwwun karim saboh. Meunyoe neujak taraweh, tiep malam na baca lé bileue. Ya kan? Tiep malam na baca lé bileue. Tinggai amin-amin tok. Nah, makanya doa pajoh bu baca bismillah, mana kai pajoh lé Iblih. Awai culok labah Iblih, baru culok labah nyan. Teungku, ka leupah pasoe dalam rot ingat. Meunyoe ka leupah culok makanan, bèk baca lé bismillah. Baca bismillah bèk lagèe nyang phôn. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, kana ka leupah culok. Bèk ulèe balek luwak gob. Lheueh curok beururôm labah ka tuwoe bismillah. Ka ulèe lom. Bismillah, bismillah. Singoh peue? Tuwoe goe bismillah. Man ho ka keumè beururôm? Ho lawan. Bèk neuulèe lé pajoh yue, tapi baca bismillah laén. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Nah, makanan-makanan Iblih nyang pajoh hana baca bismillah, makanan. Teuma ié babah buleuen puasa ka bateue, lhèe boh ié babah. Nyang peutama ié babah gob. Ka bateue puasa. Meunyoe teuma ié babah gob, bateue puasa. Kiban ié babah gob ureueng dari ludah di meja dak cok kon. Ié babah nyan. Ié babah nyan. Hana payah that, nak mit that geuh teuma. Ié babah kadang-kadang. Kadang buleuen Ramadhan, raya buleuen puasa phôn lakoe neuk jak Jakarta 3 minggu. Peurumoh tinggai rumoh mandua na puasa. Kai-kai mo peurumoh, Hai dek sayang, boh até jantong, abang jak Jakarta siat. Abang wok lom, ya. Kana rasa sayang, ka kadang-kadang. Bak kadang-kadang teuma ié babah bateue puasa. Nah, nyang keudua ié babah ka teubiet u luwa, bateue cit. Ka teubiet u luwa tarek lom, bateue. Nyang keulhèe ié babah meujampu ngon laén, na bekas-bekas laén cit-cit bu beuklam, muet bateue puasa. Jadi babah baru dah saat. Puak, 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 pukul jai babah na. Wah, ureueng ninggai. Fatihah huruf 156 boh. 156 boh huruf Fatihah. Saboh tinggai bateue seumayang. Saboh tinggai. Nyang keuneuk woe peuteupat Fatihah. Bèk rukuk, rukuk ka jikok bèk peuteupat lé. Le Fatihah seumayang leuhô, subhanallah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahman. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Ihdinas sira, sira. Sin bieng mana? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neutunyok jalan bieng keu lôn. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan-jalan bieng keu lôn, tunyok gob, tunyok ulôn keu lôn, ya Allah. Keupeue bieng lom lam seumayang? Ihdinas siratal mustaqim. Baca Fatihah teungoh seumeungup. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kalau ya. Gob teungoh itu seumayang, ibeudôh beulekok. Tapi kan burung lam rasa. Cukup sering seumeungup teungoh tahajud. Teungoh tahajud, kok tadi seumeungup teungoh tahajud nah. Pulang belum puasa, ka leupah pajoh. Alah, ya Allah. Masjid, masjid ujong. Kiban seumayang. Fawailul lil musallin, neuraka wailun keu ureueng seumbahyang, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yuraun. Neuraka wailun keu ureueng seumbahyang, seumbahyang nyang lalée-lalée, seumbahyang nyang pura-pura, ka keunan neuraka. Nyang keu model, Acah jawab kai buku. Dah baca Fatihah, Bu Husin. Kita mau kerimu lé dong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mukhalamilah ayu bro. Malikumillah. Alhamdulillah. Sebetul jih kalamillah hana betul. Sampai enggak seuôt. Yarhamkallah. Keupeue na seuôt ada gop? Geungieng ngon kai seuôt, tamah keudroe, "Yahdikumullah." Meutuah keu malém mandua. Padahai ka meuramah mandua. Bèk na seuôt, beureuséh gop, bèk na seuôt. Beureuséh hana peue. Alhamdulillah. Baca Fatihah hana baca, hana baca. Nyang bèk seuôt dagoe. Bèk sok-sok carông, "Yarhamukallah." Seuôt dagoe nyan seuôt. Pakon nyan seuôt, Teungku? Hanjeuet mé nan laén seulaén nan Allah ngon nan Nabi lam seumayang. Dua boh nan nyang jeuet mé, laén jeuet mé. Nyan rumoh ka lheueh neupeugah ngon péng hareuem hanjeuet seumayang lé dalam. Seumayang sah pih hana geutueng. Teukeudi ka lheueh meupeugah rumoh ngon péng hareuem, ka jeuet peugah gubuk luwa saboh. Gubuk cét ka sakapah saboh musala. Seumayang luwa. Tu ureueng, "Pawai luwa kah?" Halal. Mai dalam? Haram. Jadi, payah peugah gubuk tu. Seumayang bajèe, meubloe bajèe ngon péng hareuem, seumayang sah, pih hana geutueng. Seumayang sah, pih hana geutueng. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng nyang suci-suci, han geutueng lé Allah. Nyang suci baru geutueng. Maka roh meubloe bajèe ngon péng hareuem, han geutueng seumayang. Sah, sah, saboh beutôi. Nyang keujeuet watèe na seumayang, na buka mari, nyang tunyok saboh-saboh. Haram, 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 haram. Man saboh mari, péng hareuem. Na saboh yub that-that, ban neutarek halal. Ban bajèe kampanye. Nah, bajèe nyan ho lôn jak Jumaat, bajèe nyan taraweh, bajèe nyan luhu, ho lôn jak bajèe nyan sabe-sabe. Ini ada, "Hoi, ya, ya, sah." Halal. Man baroesa gak-gak bajèe, haram. Péng hareuem meubloe. Nyang keujeuet, bloe péng, bloe bajèe ngon péng hareuem nyan, phon seumayang hana geutueng lé Allah. Sah, sah. Tameudoa mantong lam teumpat hareuem, han geutueng. Pajoh makanan leubeh-leubeh bisa jadi hareuem. Uroe hari-hari pajoh bu dua boh sudok, buka puasa lapan sudok. Geuboh patah pingan. Kok jai bu, ya Allah. Buka puasa itu be es Bandung, es campur, uku, ya Allah, ié nam boh glah. Nyang keu glah ubu-ubu, glah pacok. Duek kon simpan nyue keudeh sikrek, keudeh sikrek. Ya Allah, makanan mi, mihon, kalang-kaleng, timphan balon, timphan, ya Allah, cagruk pula. Nyang kamoe deh mamoh ngut mandum teuka cek gob. Ma kalang-kaleng that ngut teungku, ureueng jak taraweh, peuet rakaat seumayang, lagi meutupék plok plak di kalang-kaleng. Lampu maté. Iteubiet kaleng-kaleng iplueng ateueh keramik timang keu Teungku Imum. Tingak keu Teungku Imum pasti Lailatul Qadar. Masa boh ka na bak nyang hana. Sagat geureukuek geutarek na kuek ka teugeula nafang nyan. Makanya musibah pajoh leubeh-leubeh hanjeuet. Neupajoh neuulang-ulang, neuulang-ulang teuk pajoh lé lom, alian jak lé lom. Teungku pajoh bu rumoh gob. Meunyoe pajoh bu rumoh gob jeuet tamah. Jeuet tamah peuseunang até po rumoh. Asai pajoh bu rumoh gob jeuet tamah pajoh peuseunang até po rumoh. Sabab leupah tawoe tanyoe po rumoh seunang. Ya Allah, teungku nyoe ék pajoh talon tagueng, padahai kuah masa keueung beurutoh phét roh neubuyue. Tapi ék pajoh, ya Allah, kok seunang até lôn, ada keurupuk-keurupuk na geucok, boh timon na geucok. Kok seunang até lôn, maka jih jeuet tamah pajoh bu rumoh gob. Tapi meunyoe taduek binéh ureueng malém na buah sapeue. Ureueng malém sampéng, dak tatamah abu na buah sapeue. Keudeubu peuseunang até po rumoh. Nyang hék di binéh rumoh ngai tatamah abu. Baru tageue sudok tatamah abu, ikheun ju sang hana lé bubeungoh sang. Ka malée deungon jih. Nyang buleuen Ramadhan, meunyoe beuet di meulasah salah, peuleueh miet. Sabab soe nyang deungoe desya. Meunyoe salah, peuleueh miet, soe nyang deungoe desya. Meukayu buet nyang lagak, nyang gét-gét, nyang roh, adak hana gét su hana peue beurôh. Nyang hana roh. Ruti nibih ramah-ramah roh. Ié teh saboh ceriek tu. Cok, ruti nibih, peue-peue ha, sejuk, sejuk. Nyang ibuet, ulèe miet limbot je lah. Innamal mu'minuna. Kaum mak, jangan kapau peuet ngon lôn daripada sawoe keu yue neubeudoh. Tikhan beuet, tikhan pengumuman. Iban awak beuet. Beuet hana seuni, hana lagak. Lagèe azan, azan. Azan hana seuni kan lagak kan? Hana seuni, ada dengar azan. Ci ureueng azan hana seuni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Masya Allah. Hampa. Hana seuni. Tapi meunyoe gata na seuni lagak. Hayya 'alas shalah. Muhammad. Tapi bèk bangka seuni-seuni, gak peugah-peugah ramah je. Bèk tu suboh, bila hana ureueng tadi tu. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas falah. Nyang tamat ulèe mi dah bah dah jilawang. Ah, kong-kong but. Bèk bangka seuni ya peugah-peugah lanjut. Syahadat. Ada 'alal falah, lanjut. Allahu Akbar. Lanjut. Syahadat. Irama azan lakèe ka geuboh lé ulama peugah. Ya, bèk peugah-peugah. Nyang keujeuet na seuni indah, na agama terarah, na ilmu mudah.